La jk'ayojtabatixkotik te ach'ulbihile, wokol awal yu'un jtat. Pero ta ora ini, kuxul Dios, te bin ya jk'ambat, yak ajamboj jchikin ko'tankotik sok te pueblo, yu'un pajaluk me ya jna'bekotik skuentahil te ach'ul k'op te ak'asesbotik ja' sakube k'inal ini. Tuunbon te jkuxlejale, ak'bon talel te sp'ijil awo'tane, Kajwal, ak'bon talel te unción awu'un, kuxul Dios, ak'bon talel te dirección awu'un, Kajwal. Ja'uk yak awak' ya xlok' ta kej te bin ya sk'an awo'tane, te manchuk ja'uk ya kal te bintik jnop ya kal ta atojol, jtat. Te ma koltayotkotik, ak'a bendición ta stojol spisil mach'a ya ya'iyotik ta radio, mach'a ya ya'iyotik ta redes sociales, Kajwal, ak'a me bendición ejuk, kuxul Dios, ak'a sbuj sk'inal, ak'a slamalil k'inal ta ko'tankotik ta skuenta sbihil te ach'ulnich'an te ja' Kajwalkotike, kuxul Dios. Ajk'optik ta atojol, jtat, muk' Diosat, ayat ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Teme ya ma xajk'abtik ta ich'ebal ta muk' sbihil Kajwaltik, amados hermanos. Hermanos, te ya kiltik ta sjun Dios, bueno, ya kiltik ta noticiaetik, nok'ol to te nijkele, amado hermano. Nok'ol to me te nijkel ta spamal balumilal, ta yantik nación yak ta k'axel tulan nijkel. Ta mero melel jich ya kaltik, wokol yal te Dios te bit'il ja'at sok te jo'on lek to ayotik, xwayotik, ma xka'iytik bin ya xk'ax ta k'ot ta pasel ta ajk'abal, pero ya sakub ku'untik, ts'akalotik, lek ay te awal anaje, lek ay te achan abalame, lek ay te apat axujk, lek ay te afamiliae, wokol yal Dios yu'un, amado hermano. Pero ta yantik lugar ay ta k'ajk'al ajk'abal yak te nijkele, y xiweltik sba, kermanotak. Ay ma ba ts'akalix ya sakub te k'inale, melel ay mach'a ya xlaj, ay mach'a kuxul ya xjil, y ay mach'a sjunal naj ya xlaj, te tenajtik ya xjil a te ta sts'ubil te snajik te ya xbuch kojele, kermanotak. Pero te jo'otike lek to ayotik. Pero bin ya sk'an ya jpastik, ja' te ya kalbetik wokol jiche te Diose. Amén. Ya sk'an ya kalulanbetik wokol jtatik Dios yu'un te bin ut'il sna'beyejotik to yo'bolil jbajtik, ja' tiempo ayotik, kermanotak. Pero ya me jnoptik ba jiche te sk'op Dios, melel ja' talotik yu'un, la jkich'tikix ta muk', wokol yal Dios yu'un, amado hermano, y ma me xch'ay ta awo'tanik, ya me xtalix te muk'ul k'in ya jpastik, chajpan me jba sok ko'tantik. Pero te sk'op Dios ta ora ini ya kiltik bahele, kermanotak, ja' te bin ut'il ya sk'an, xchi. Ya la sk'an te ya jeltaytik muk'ul k'u'tik te ma xtujune. Repente ya jojk'otik, pero ban ay muk'ul k'u'ul, hermano. Ahorita ya kiltik bahel cha'oxp'aluk sk'op Dios. Pero ya la sk'an ya jlok'estik o ya kijkitaytik jilel, ya jch'ojtik jilel, ya jcheltik, ma jna' bit'il ya awalik, chol ak'u' o chol ajilel te muk'ul k'u'ul te ma xtujun, te ya ja' smakbeyejat te ja' bendición te ya sk'an aya'bat te Dios. Ja' tiempoil te ayotike, kermanotak. Ya kiltik bahel te bin ut'il te stiempoil te ayotike, te Kajwaltik ya sk'an ayik'otik bahel ta yan lugar, o ya sk'an ayak' te bejbejuk muk'ubelotik ta skuenta sch'uhunel ko'tantik, kermanotak. Pero ya sk'an te dispuestojuk ayotik, ya sk'an te yakuk jk'antik ejuk te ik'el bahel ta yan lugar, o te ya bejbejuk muk'ubelotik ta stojol te Dios, ya kak' jbajtik a, kermanotak. Porque bayel vuelta te Diose ya sk'an ya yik'at bahel o ya yak' te ya xmuk'ubate, pero jo'otik te ma jk'antik te ya kich'tik muk'ubtesele. Spisil ora ya jk'antik te alalotik, spisil ora ya jk'antik te tey ayotik a te banti ayotike, ma jk'an ya kijkitaytik te lugar te banti ayotik talel te wojchajeye, pero te lugar te banti ayotik tal te wojchajeye, muchas veces, kermanotak, ja' yu'un wokol, ja' yu'un mel-o'tan, ja' yu'un te yantik xan te binti aye, pero ya sk'an Dios te ya yik'atix bahel ta yan lugare. Pero bin ya yalbotik te nojptesel, ja' te ya la sk'an ejuk te ya kaltik: Kajwal, li' ayoni, ik'on bahel a. Koltayawon ta xcholel jilel ja' muk'ul k'u'ul te jlapoj te ma xtujune te ya xchi'ukotik ta stojol te Diose. Te k'alal ya kich'tik ik'el bahel yu'un te Dios ta yan lugar, kermanotak, te ya yak' te ya xmuk'ubotik ta skuenta sch'uhunel ko'tantik te Diose, tey ya xnojp ku'untik a, kermanotak, stajel ta ilel te binti jilixe, kaltik wokol yu'un, pero te binti ayot yak', banti ya yak'otik te Diose, te banti ya yik'otik bahel te Diose, ja' te yakuk kaltik wokol yu'une, kermanotak. Te yakuk jpastik disfrutar, te yakuk jpastik gozar, te yakuk la stse'ejin ko'tantik te banti ya yik'otik bahel te Diose, kermanotak. Teme wojechajey te ay bin ay ayat ta k'axel ta wokol a, pero te Dios ya sk'an ya yak' te ya xlekubate, kermanotak. Ya sk'an ya sjeltabatix te awokol te Diose, pero te k'alal tey ayatix a te banti lekubatix o jelix jilix te wokole, amado hermano, ya sk'an yak ana' te banti la slok'esat talel te Diose, pero ja' ya sk'an yak awalbe wokol Dios yu'un te banti ya yak'ojatix ta ora ini, o banti ya yik'otik bahel te Diose, kermanotak. Amén. Y ya yal, ya bin ut'il ya sk'an ya jnoptik te yilel o te ya yalel jilel wokol yu'un te bin k'axixe, aunque sok wokol, aunque sok ya'lel asit, pero te ta ora ini ja' te ya kaltik: Mero wokol awal, Kajwal, te xchie. Mero wokol awal, Kajwal, te xchihotik ta yalele, kermanotak. Ya xbu'utik ta sjun Dios, ta banti sjun Éxodo, ta sjun Éxodo ya kiltik bahel, capítulo 10, verso 9, ya kil teme ya jta ta li' ta tseltal k'op. Sjun Éxodo capítulo 10. Ya ma jmaliyonik, ya jlejtik kiltik te 10, verso 19. Nok'on ta yilel te naxe. 10:19. Jich ya yal te sk'op Diose: Ja' yu'un te Jehová, xchi, la yak' tal mero tulan ik' ta stojol banti ya xmajl k'ajk'al, te la yik' bahel te k'ulubetik, te xchie. Ja' li', kermanotak, nok'o yalbel sk'oblal te jun pam lum te banti tal te k'ulubetik, ayik te k'ulube, la swe' spisil te ts'unub awalile. La slajin spisil te ts'unub awalile te mayuk bi jil, kermanotak. Entonces te puebloe ayik ta wokol, ayik ta mel-o'tan, ayik ta ya xjajch te wi'nal, como spisil la laj te ts'unub awalile. Pero ja' yal te sk'op te Dios te stiempoil te k'ax te k'ulube, hermanos, mel-o'tantik sba. Ya kiltik ta ora ini te bit'il te ma ba koj te ja'al ta stiempoil, te ala ixime sbichlanej sba, repente ma wan ba ya jwe'tik te ajane, ay ni wan cha'ox ch'ix ya xlok', pero ma ba jich te bit'il k'ajemotik ta yilel te bueno ya yak' yijkats te k'altike. Y ay wan ya ka'iytik wi'nal ja' ja'bil ini, ay wan man ixim y k'alal ya ana'ojik, hermanos, te k'alal mayuk te k'altike, ya xtoy stojol te ixime, fuerza ya xtal bin ya xtal. Pero te k'alal k'ax te k'ulube, amado hermano, wokolij te jpam lume. Wokolij te lum te banti laj ta we'el, ta k'uxbeel spisil te sts'unub yawale. Pero ja' yal te sk'op te Diose: Jun k'ajk'al, xchi, la sta yorahil, la yak' talel te Kajwaltike tulan ik', xchi, te la swes bahel spisil te k'ulub te yak ta uts'inwanejel, te xchie. Y jich te bin ut'il te Dios, amado hermano, la yak' taluk tulan ik' yu'un la sjuxi bahel, la swehlub bahel, la yik' bahel o la swes bahel bit'il ya xk'opojex te k'ulub te yak ta uts'inwanej. Jich nix te Dios ta cualquier momento, amado hermano, o ya sk'an te Dios ya sjuxi bahel spisil te anecesidad, te awokol te ay ta atojol ta ora ini, amado hermano. Pero ya sk'an te ya jmajliytike, ya sk'an te ya jk'ambeytik ejuk te Kajwaltike: Kajwal, jich te bit'il la awik' bahel te k'ulub te yak la yuts'in te jpam lume, jich ya jmajliy te yak bin ora yak ajuxib lok'el ta jtojol te binti nok'o yuts'inbelone, te xchihukotik ta stojol te Diose, kermanotak. Porque la jkal te naxe bayel vuelta, ma jk'antik ya kijitaytik te banti ayotik, k'ayotikix a te k'ulub te yak yuts'inbelotike. Pero te bin ya sk'an ya spasotik te jtatik Diose, ja' te ya ya'botik yach'il k'u'ul, te ya ya'botik talel bayel bendición, te xchije, kermanotak. Teme ya jlejtik xan ta banti ta sjun Deuteronomio 23:5, ya kilbel te naxe, kermanotak. Deuteronomio 23 verso 5, ya kil bahel bin ya yal te sk'op te Diose. En Deuteronomio 23:25. Ya kiltik bahel bin ya yalbotik te sk'op te Diose. Jich ya yal: Teme ya x-ochat ta awal ts'unubil yu'un apat axujk', ya xu' yak atuch'tiklanbe sit ta ak'ab, pero ma me xaboj ta jos te bin ay tey ajex, te xchie. Ya kil teme ma ch'ayemon, amados hermanos. Te bin a te ya sk'an ya yal, kermanotak, ja' te bin ut'il ya yal te sk'op te Diose, kermanotak, ja' te bin ut'il te ya la sk'an, kermanotak, te bin ut'il te jun k'ajk'al te wokolijate, amado hermano. Jun k'ajk'al te wokolijate. Y ta ora ini ya sutp'ijix ta bendición, ya sk'an ya ya'botik bendición te Kajwaltike. Ya sk'an ya ya'botik bayel t'ujbil bendición te Kajwaltike, amado hermano. Ya yal li' ta tseltal k'opi: Pero te Jehová Dios awu'un ma ba la yich'be te ta skuenta te Balaam, te Jehová te Dios awu'un la sk'atp'unbat ta bendición te chopol k'oblalil, xchi. K'anot ta atojol como k'uxat ta yo'tan te Jehová te Dios awu'un. Awa'iy, amado hermano, ta tseltal te nok'o jlejbel te naxe ja' te yal: Pero te Jehová te Dios awu'un, xchi. Mach'a ja' Dios te Jehovae, kermanotak. Mach'a ja' yajwal te Diose, kermanotak. Ya ba xchiknaj. Mach'a ja' Dios te kuxul Diose, amado hermano. Ja' yal li' ta Biblia, kermanotak: Pero te Jehová te Dios awu'un, xchi. Mach'a sch'uunej te Diose, hermanos? Mach'a, ay me mach'a yik'ox ta yo'tan te Diose, o te ma'uke ay me ich' ja' yo'tik? Awik'ox bal ta awo'tan te Dios, hermano, hermana? Kik'ojtik balix ta ko'tantik te Diose, ch'uunej baltikix, ch'uunej baltikix te Diose. Ja' ch'uunej balix te Dios, hermanos. Hermano, jtul nax ja' te yantike ma to ach'uunejik Dios. Ch'uunejtikix Dios, hermanos, ma'uk? Te ma'uke ay me te tina ya kak' ta nojesel te ja'e, ya mach'a sk'an ya yik' Kajwaltik ta yo'tan, ay me ich' ja' yo'tik. Porque hermanos, tiene que ya sk'an ya kaltik jo'on jch'uunej te Diose, ma xk'exawotik ta yale. Jch'uunej te Diose, pero ayon ta wokol, pero ya yal te sk'op te Diose: Pero te Jehová te Dios awu'un ma ba la yich'be ta cuenta te sk'op Balaam, xchi. Te Jehová te Dios awu'un, awu'un, xchi. Ja'at hermana, hermano, jo'on te Jehová te Dios ku'un, xchi ya kal te jo'one. La sk'atp'unbat ta bendición te chopol k'oblalil k'anot ta atojol. Ay wan mach'a la sbol k'optayatix, ay wan mach'a la schopol k'optayatix, amado hermano. Ay wan mach'a la yixta k'optayatix, ay wan mach'a bin k'an spasbatix ta atojol, pero te Dios awu'un, xchi. Awa'iy, amado hermano, awu'un, ja' yu'un la jojk'obeyex, ach'uunej balix te Diose. Ch'uunejtik, aunque ma ba k'opojex, ma jna' bin yu'un te ya xk'exawotik o ya xiwotik ta yalel te jch'uunejtik te Diose. Pero te sk'op Diose yak yalbel te Dios awu'une, te pisil te bintik chopol jalot ta atojole la sutp'inbat ta bendición, te xchi. Qué yutsil, amado hermano. Ay wan mach'a ya sbol k'optayat, ay wan mach'a bin chopol ya sk'an ya yalbat o ya spasbat ta atojol, pero te kuxul Dios te ja' ach'uuneje, amado hermano, ya sjeltabat, xchi te sk'op Diose, como k'uxat ta yo'tan, xchi. Awa'iy te yutsil yo'tan te Diose, amado hermano. K'uxotik ta yo'tan te Diose. Pero amado hermano, la jkal te naxe, te chopol k'u'ul o te muk'ul k'u'ul te alapoj te repente ja' te ma lekuke, ya la sk'an yak awak' ta cholel jilel, yak sk'an yak alok'es jilel, amado hermano. Porque te Diose ya sk'an ayik'at bahel ta yan nivel, ta otra dimensión, xchi ta kaxlan k'op. Te ma ba spisiluk ora ya sk'an ayilat te ayat, te banti ayat ta ora ini. Te ma ba ya sk'an yil te bin ut'il spisil ora alalat, ya sk'an te ya yilat te Kajwaltik te behbehuluk muk'ubelotik ta stojol te Diose, ta sch'uhunel ko'tantik, ta spasbeyel te ya'tele, kermanotak, como lom k'uxotik ta yo'tan. Amén. Amichik hermanos, lom t'ujbil te bendición te schahpanej te Kajwaltike. Teme ya kiltik ta xan te sk'op Dios jich ya yal: La slok'es smujkil, xchi. Ya kiltik bin a, kermanotak, la jkal te naxe: Dios ya sk'an ya sutp'inbat ta bendición spisil te chopol k'op, chopol te bin ya xpasbotate, kermanotak. Ma xana' jayeb ban vuelta la awich' stsumbeyel akantelajul teme jich ya xk'opojexe. Ma xana' jayeb vuelta la k'an awich'ix otsel ta oxom yu'un te akontra, amados hermanos, ta jlumaltik. Bayel to ya spasik te tsun kantelaje, bayel to ya spasik te ya awich'ik, ya kich'tik ochesel ta oxom, o te yak awich'ix ya pasbeyel te ach'in muñeca, ya awich' jutel ta akuxa, ma jna' bit'il ya awalik te agujae. Ma jna'tik jayeb wan vuelta jich la kich'tikix pasbeyel, pero como te Dios lom k'uxotik ta yo'tan, kermanotak, la sutp'inbotik ta bendición jich skuentail te kuxulotik ta ora ini. Ya yal te Marcos capítulo 10 verso 50, jich la yal: Jich la sch'oj jilel te smuk'ul k'u', la stejk'an sba tal ta stojol Jesús, te xchije. Pero mach'a nok'o yalbe sk'oblal ja' ini, mach'a winikil ya kilbetik jtebuk te skuxlejal te winik te Bartimeo sbijile. Tul winik, xchi, te k'alal lok' talel te Jesús ta jpam lum, xchi. Ma jna' teme ja' te Jericó te la jkil te naxe, ya jlej xan, hermanos. Te ma bejenotik ta yilel bahel te bin chahpanbile, mayuk sk'oblal, pero bayel sk'oblal te ya kiltik to. Marcos capítulo 10, ta verso 50, jich ya yal te sk'op Diose. Pe ya kil ta verso 47. Ma ya sujton bahel ta 46, jich ya yal: K'ohtik ta Jericó, xchi. K'alal lok'elik yak ta Jericó te Jesús sok te jnopojeletik yu'un sok tsobol ants winiketik, xchi. Ay Jesús ta Jericó. Lok'ik talel ta Jericó te Jesús, xchi. Bayel mach'a t'unbil talel yu'un te Jesuse, como lom t'ujbil te ya yak' nojpteswanej te Kajwaltike, xchi. Ja' yu'un ya yal: Bayel ta tuhl ants winiketik tal sok, xchi. Pero ay jtuhl winik ts'o' sit, Bartimeo snich'an Timeo, xchi. Jukul ta ti'bej, xchi, ta k'ambajel. Te winik te Bartimeo sbiil te jukul ta ti' be. Ma ba ja'uk nok'o st'umbel te Kajwaltike, jukul ta ti' be te xchi. Hermanos, ta yantik nojptesel, ta yantik versículoetik ya yalbotik sk'op Dios te be ja' te Kajwaltike. Porque ya yal: Yo soy el camino, te xchije, jo'on te beone, xchi te Kajwaltike. Pero ja' kiltik te sk'op te Diose ya yal te winike te ts'o'site jukul ta sti'il be, ma ba ay ta be, jukul ta sti'il be. Y bin nok'o spasbel tey a te ts'o'site, nok'ol ta k'ambajel te xchije. Teme ya jpastik analizar, kermanotak, o ya kilbetik lek swentahil te bin a te bin ya jtajtik ta ilel tey, amado hermano, es que bayel vuelta, bueno, ya xkiltik bahel patil, ya kiltik. Ya yal te yak ta k'ambajel xchi. K'alal la ya'iy ja' te Jesús talem ta Nazaret, jajch ta aw xchi. Jesús, snich'anat David, k'uxultayawon xchi. Te ts'o'sit winik te jutsul ta sti'il te be, te Bartimeo sbihile, la ya'iy xchi. Te ta talel te Jesús, como bayel ants winik t'unbil talel yu'un, la ya'iy. Pero ay bi k'alal la jkil ja' sk'op Dios te nun jutsulone, amado hermano, te winik te ts'o'sit te ay awa'iy, la ya'iy ay mach'a ta talel. Pero te binti tal pregunta ta jtojole, amado hermano, si ts'o'sit, ¿cómo es posible que la sna' te winik ta talele ja' te snich'an te Davide? ¿Bin ut'il la sna', xchijon? ¿Bin ut'il la staj ta ilel si ts'o'sit? Pero entonces ya kiltik talel mani, teme ya kich' talel ta jkuxlejaltike, es que muchas veces, amado hermano, ya xtalotik ta ya'iyel te sk'op te Diose, pero makal to te jsitike. Te ma ba ja' jt'unojtik te Kajwaltike, ayotik to ta ti' be, amado hermano. Porque ya kil winik ini k'alal la ya'iy xchi, tal ta yo'tan, a ja' winik ini ja' snich'an David. Ja' snich'an David te ya xu' Bin ora te ja'at te k'alal ay mach'a yak ach'uun te ya xju' yu'un ya skoltayate, te aunque yak awich' komel, aunque yak awich' utel, aunque yak awich' pasbeyel te bin yak awich' pasbeyele, pero teme ana'oj te tey yak ataja te akoltayele, yak apas fuerza. Aunque xbaletat ta lum ta slejel, o yu'un yak ale bin ut'il ya xk'ojat a banti ay te winik o te mach'a te ya skoltayate, yak ale manera, como yu'un ach'uunej te tey yak ataja te binti falta awu'une. Jich la spas ya kil ja' winik ini, Bartimeo. Komot yu'un te ants winik jokinbil yu'un te Jesuse, ch'aban winik, xchi. Ma x-awunat, ch'aban. Pero ya kil, amado hermano, te bin ut'il, ¿cómo fue posible que siendo ciego sabía que a través de Jesús que iba caminando ahí, ya staj te koltayele? ¿Cómo fue? Sna'oj. Porque te yu'unuk ma sna'oje, ma ba la spas insistir te awe, amado hermano. Ma ba la spas insistir, kom la wan smak yej te k'alal utot yu'un te mach'a sjokinej te Jesuse, pero ja'uk a mi ine ma'uk. Awun, xchi te sk'op te Diose. Gritó aún más fuerte, xchi te sk'op te Diose. Tsobol mach'atik komot yu'un te yakuk xch'ab, pero tulan xan awun, xchi. Snich'anat David, k'uxultayawon, xchi. Ja' yu'un la stejk'an sba te Jesús, la stikun ta ik'el tal, jich la yik'ik tal te ts'o'sit sok jich la yalbeyik, xchi. Ayuk smuk'ul awo'tan, jajchan, yak yik'belat Jesús, xchiik. Jich la, awa' bin a te la spase, amado hermano. Yak ta aw, yak sk'anbey koltayel, la sch'uun te ja' te ta skuenta Jesús te ja' snich'an te David, ya staj te ya xjam te site, y hasta que la sta. Aybot te sk'op yu'un te Diose. Tal ta ik'el bahel, xchi. Pero k'alal te tal ta ik'el bahel yu'un te jnopojeletik yu'un te Kajwaltike, amado hermano, te primera reacción te la spas te winike, kermanotak, ja' te bit'il la yal ta verso 50, jich la sch'oj jilel te smuk'ul k'u', xchi. Awaya. La schol jilel te smuk'ul k'u', la slok'es jilel te smuk'ul k'u' te slapoj te Bartimeoe. Hermanos amados, ya kiltik teme ya jpastik ya kaltik nax, teme ya jpastik xan leer con atención y ja' to bayel bin ya jtajtik tey a. Bayel vuelta ayotik ta ya'iyel sk'op Dios jich te bit'il lamalotike, kermanotak. Pero ay to jlapeyejtik smuk'ul k'u'ulil te ts'o'sitile. Y te bin ya sk'an ya spasbotik te Kajwaltike, ja' te yakuk jlok'estik te muk'ul k'u'ul yu'un te ts'ots' sitile. Y jich ya jtajtik te bendición te ya sk'an ya ya'botik te Kajwaltike. Amén. Porque ilawil te Bartimeo winik xchi, jich la sch'oj jilel te smuk'ul k'u', la stejk'an sba xchi. Awa'iy te ts'ots' site. Como jalbot ayuk smuk'ul awo'tan xchi, la ya'iybatix ak'op te maestroe, xchi te ik'aw yu'une o te j-abatetik yu'un, jnopojeletik yu'un te Kajwaltike. La snitik wan jajchel, pero te bin la spase, la sch'oj jilel te k'u'ul te ma xtuunixe. Y bin la spas, la stejk'an sba, tal xchi. Ma ba jutsulix ta tibe, sino que tal ta stojol te Jesús. Junto a camino se puso en el camino te ja' te Kajwaltike, kermanotak. Bin yak ak'an ya jpasbat xchi te Jesús. Rabí, ya jk'an ya kil k'inal xchi te ts'ots' site. Baan xchi te Jesús, kolematix, ja' skuenta sch'uhunel awo'tan. Ja' ta skuenta sch'uhunel awo'tan xchi sk'oblal. Ora la yil k'inal sok la, y wilame, amado hermano. K'alal la syijkitay te sk'u'e, jojk'obot yu'un te maestroe. Bin yak ak'an ya jpasbat, pero si yak yilbel te Kajwaltik, hermano, te ma xyil k'inale. Bi yu'unix jiche te Kajwaltik te la sjojk'ob, bin yak ak'an ya jpasbat si te yilbel te makal te site, pero que te Kajwaltike, amado hermano, bayel vuelta ya sk'an te ja'at sok te jo'on ya xnojpijotik ta stojol ta sk'oponel te Diose, ta yawtayel te Diose, y ya kalbetik bin a te ya jk'antike, kermanotak. Yiloj te Dios te awokole, sí yiloj, pero ya sk'an ya ya'iybat te ak'ope: Kajwal, lok'ok bahel sk'uxul sjol kakan ini. Kajwal, lok'ok bahel sk'uxul ja' jriñoni. Kajwal, lok'ok bahel sk'uxul te binti yuts'inbel xchihukotik ta stojol te Kajwaltike, amado hermano. Jich te bit'il la spas te Bartimeo winik te ts'ots' site. Ya yal sk'op Dios: Baan xchi, kolematix ta skuenta sch'uhunel awo'tan. Awa'iy te bendición te la sta te winik te mach'a la syijkitay jilel te smuk'ul k'u'e. Entonces te ja'at sok te jo'one, amado hermano, te Diose ya sk'an te ya jlok'estik te jmuk'ul k'u'tik te jlapojtike. Ma jna' bin k'u'ul alapoj te ja'ate. Teme ja' alapeyej sk'u'ul te ts'ots' site o te ya kiltik bahel te yane, yantik xan versículoe, ma jna'tik bin k'u'il te alapoje, pero repente ay to k'u'ul jlapojtik, hermanos, te ma ba ya yak' te ya x'aynotik a te ta beje, sino que ya yak' te ayotik ta bit'il ya kaltik, ta sts'el be. Ya kiltik xan ta ora te yan te sk'op te Diose, jich ya yal. Yu'un ya yal ta sjun Hechos 8:23: Yu'un ya kil te xu' chon k'inal yak awa'iy sok xchukujat te bin chopol la yut, xchi. Oye, amado hermano, bin a te k'ot ta pasel li'. Hechos 8:23. Gloria a Dios. Gloria al Señor. La kil, ya yal: Jeltaya amujkil, xchi. Ak'a jiluk ku'untik te sk'u'il te xut' o'tanile. Ak'a jiluk ku'untik, amado hermano, te binti yak sjimbelotik, kermanotak, porque teme ma ba ya jlok'estik te muk'ul k'u'ile o te jmujkiltike, kermanotak, te ja' smakoj te bendicione, ma me bin ora ya kilbetik yu'el te Diose, amado hermano. Ya kiltik te binti la sta ja' in abat ini ta Juan capítulo 14, verso 3. Teme boon sok teme chajpaj awawilik ku'une, ya xcha'talon yan xan ya xtal kik'ex bahel skuenta yu'un te banti ya x'ayon, tey nix ya x'ayinix ejuk a, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ya kiltik te sk'op te Diose, amado hermano, te banti ya kiltik sk'op Dios ta, ya kil bahel li' ta yan versículo, amado hermano. Ti awanik tiempo ya jlejtik te. Gloria a Dios. Ya kil li', kermanotak, jich ya yal. Te k'alal sujt lok'el sut, jich ya yal. Te k'alal sut lok'el, la sut lok'el sba te Saúl, yu'un ya xlok' bahel ta stojol Samuel, jelbot yo'tan yu'un Dios te Saúl, k'ot ta pasel spisil señailetik ta jich ora te xchie. Hermanos, Ya sk'an te Dios te ya jeltaytik te ko'tantik, ya kak'tik ta jeltayeltik te ko'tantike. Jich te bit'il pasbot te Saúle, amado hermano, ya yal te k'alal la sut lok'el sba te Saúl yu'un ya xlok'ix bahel ta stojol Samuel, jelbot yo'tan yu'un te Dios te Saúl, te xchi. Te ayuk bin ut'il te Dios, kermanotak, ya sjeltabotik te ko'tantike, kak'tik ta jeltayel te ko'tantike. Dispuestouk ayotik ya kak'tik: Kajwal, jeltaybon i ja' ko'tan ini te ma xtujune, te tulan o'tanile, te bayel ya x-ilinone, te bayel k'ajk'al winik antsone, te bayel ya xjelawone. Kajwal, jeltayawon, xchiukotik ta stojol te Diose, amado hermano. Porque ja' stiempoil la jkalix nax te Dios ya sk'an ya yik'at bahel ta yan dimensión, pero ya sk'an te dispuestouk ayotik te ya kak' jbahtik ta jeltayele, kermanotak. Amén. Amén, amén. Ya kiltik te nax te la jkalix te Bartimeo winik, xchi, la yak' ta lok'esel o la xchol jilel te sk'u'il te ts'o' sitile, y jich la sta te sbendicione, kermanotak. Jich la sta te bendición te la sk'ambe te Dios, amado hermano. Y te jo'otike bayel buelta ya kaltikix, ya jk'ambebetik te Dios ya skoltayotik, pero ma ba ya jtajtik. Ma ba ya jtajtik ta skaj te bin ut'il te ma ba dispuestouk ayotik ya jpastik recibir o aceptar te bin a te ya spasbelotik te Kajwaltike, kermanotak. Amén. Teme ya jcha'kiltik te skuxlejal te Bartimeo, ja'nix ta mismo Marcos 10, verso 50, kermanotak. Ya kiltik te la sch'oj jilel te smuk'ul k'u'. La sch'oj jilel te smuk'ul k'u'e, la yak' ta cholel jilel te smuk'ul k'u'e. Pero teme ya xbojotik ta, te ya xk'ubotik bahel a te ta nojpteswaneje, kermanotak, ya yal te muk'ul k'u'ile ja' te ya yal ta kaxlan k'op vestido te xchije, manto te xchije. Te muk'ul k'u'ile ja' te cobertura te xchije. Y entonces teme ya jpastik xan la jbit'il la jkal nax, ya kilbetik lek swentahile, bin wan mejyil pak'il te awich'oj te ja'ate, amado hermano. Bin wan mejyil pak'il. Teme ja' awich'bey smejyil pak'il te ts'o' sitile, ak'a me ta cholel jilel jiche. Lok'estik me jilel jiche, kermanotak. Y pero ya kiltik te skuxlejal te Bartimeo winik, ma ja'uk nax la schol jilel te smejyil pak' o te smuk'ul k'u' te slapoje, ya yal la stejk'an sba, xchi. Te actitud yu'un te winike, te bin ut'il cómodo ay ta tibe, jun yo'tan ay ta tibe, melel ya stsaj te k'uxultayele, ya xk'ax te jbejeletike, ya x-a'bot jilel te yala tostón, ya x-a'bot jilel yala centavo te Bartimeo, como ma xyil te k'inale, ya wan sk'ambel ta, ay wan stut yawil te bin a te ya sk'ambele, ya x-a'bot jilel. Cómodo ayix tey abi, kermanotak. Pero k'alal bin ora la sta yorajil te Dios, la sk'uxultay te Bartimeo, k'alal la sjambey te site, te actitud yu'un te Bartimeo ja' te ma ba cha' sujt bahel a te banti sjujk'an sba ta tibe, sino que te actitud te la spas tomar te Bartimeo ja' te la stejk'an sba te xchije, ja' te la st'un bahel te Jesús te xchije, kermanotak. Wen t'ujbil ta ilel ini, amado hermano. Te bin ut'il te la sjeltay stalel te ts'o' site. Como te stalel te ts'o' site ja' te pisil k'ajk'al. Ya xbajt ta jujkajel ta tibe. Ya xbajt ta k'ambajel ta tibe. Pero ta ora ini te stalele ma ba bajtix ta k'ambajel ta tibe, ma ba bajtix ta jujkajel ta tibe, sino que la stejk'an sba y la st'un bahel, xchi te sk'op te Diose, la st'un bahel te Jesuse. Y jich ya sk'an ya jpastik ejuk, amados hermanos. Jich ya sk'an ya jpastik ejuk. Te ja' ya jt'untikix te be, te ja' te Cristoe, amado hermano. Teme ya kilbe skuxlejal te jtul ants, ya yal te sk'op te Diose: Mach'a ayat a, xchi, jo'on te rut te abat awu'une. Mukat ta sti'il amuk'ul k'u' te abat awu'un, como ma yanukat parte a, xchi. Te rut la sjeltay te spensare. Ants rut la yak' ta jeltayel te spensare, la yak' ta jeltayel te smejyil pak'e, la yak' ta jeltayel te smuk'ul k'u'e, amado hermano. Y jich la sta bendición ta skuxlejal, kermanotak. Amén. Ya kiltik, amado hermano, te bin ut'il te Diose lom k'uxotik ta yo'tan. La jkalix nax, Dios ya sk'an ya yik'otik bahel ta, ya xmuk'ubotik ta stojol te Diose. Dios ya sk'an te bejbeuk muk'ubej sch'uhunel ko'tantike. Dios ya sk'an te bejbeuk, te manchuk spisiluk ora te alalat, te alalone, kermanotak, sino que bejbeuk muk'ubelukotik. Pero te bin ya xk'oht ta pasele ja' te ya me sk'an ejuk: Kajwal, li' ayoni. Snich'anal David, li' ayon xchihukotik ta sk'anel te koltayele. Li' ayon k'uxultayawon xchihukotik ta stojol te Kajwaltike. Pero te k'alal ya ya'iybat ak'op te Kajwaltike, teme la yalbat chola jilel te amuk'ul k'u'e, ak'a me ta cholel jilel. O chola me jilel te amuk'ul k'u'e, ijkitaya me jilel te amuk'ul k'u' te ma xyak' te ya xmuk'ubate. Te spisil ora ya sk'an te alalat, te spisil ora alalat yilel ta skaj te amuk'ul k'u'e, kak'tik ta lok'esel jilel jiche, kermanotak. Porque ya yal te sk'op te Diose, ya sk'an ya sk'uxultayotik te Kajwaltike. Tejk'an abahik, amado hermano, jk'anbetik Dios te ya slok'esbotik teme ay to te muk'ul pak' o te muk'ul k'u'ul jlapojtik te ma xtuhun, te ja' smakbejotik te bendición, amado hermano. Kak'tik ta lok'esel jilel. Teme ja' te muk'ul k'u'ul ya alapoj te ya yak'at ta sti'il te bejej, choltik jilel, amado hermano. Ja'uk ya jnopbetik stalel te Bartimeo te k'alal la schol jilel te sk'u'e, la sjeltay te stalele, la st'unix bahel te Kajwaltike. Y ch'ay ta yo'tan te bin yilel skuxlejal ta nahilale, amado hermano. Y bayel to buelta jich ayotik, makal to te jsitike. Porque jlapeyejtik to sk'u'il te ts'o' sitile. Pero ta ora ini ta skuenta Kajwaltik ya sk'an ya sjambotik jsitik. Y ja'uk Dios ya spas ya'tel ta jtojoltik. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbijik Kajwal Jesús. Ya xnojpojon ta atojol, Jtat, ta sk'anel koltayel. Te bin ut'il yakuk akoltayonkotik jich te bit'il akoltay te Bartimeo, ts'o' sit winik te jukul ta ti'beje. Bayel to buelta te jo'onkotik li' ayonkotik ta atojol. Aunque ya xtal jk'ayojtayatkotik, aunque ya xtal jnopbatkotik te ach'ul k'ope, aunque ya xtal kilbatkotik te ak'ope, ya ay wan mach'a te k'ajk'al ajk'abal ya yilbat te ach'ul june. Pero bayel buelta, Kajwal, makal to te jsitkotike. Jlapeyej to sk'u', jlapeyejkotik to sk'u'il te ts'o' sitile, Kajwal. Pero ta ora ini ya jk'anbat ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, koltayawonkotik ta yijkitayel jilel te muk'ul k'u'ul te ma xtuhune. Koltayawonkotik to ta yilel, Kajwal, te stajel ta ilel te pak' te ay ta jtojolkotik teme ja' te ma xtuhune, y ja' smakoj te bendicione, ja' skombeyejonkotik te bendicione, Kajwal. Awokoluk ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, lok'esbonkotik jilel akuxul, Dios. Melel ya jk'an ya kilatkotik, ya jk'an ya jt'unatkotik, porque ta atojol bayel ta chajp te bendición te chajpanbil awu'un ya sk'an yak awa'bonkotike, Jtat. Kajwal, ja' jk'optik ta atojol hiche. Jeltabon jpensarkotik, kuxul Dios. Jeltabon snopojibal ku'unkotik, Kajwal. Te manchuk spisiluk ora ja' jk'oblalkotik te jukulonkotik ta sti'il te beje, sino que yakuk stsajix yorajil te ya x-ochonkotik a te ta beje, y ja'at ya jt'unatkotik bahele, kuxul Dios. Ja' me jk'optik ta atojol hiche, Jtat, te ja'at nax muk' Diosat, te ja'at nax ayat ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Teme ya jmajk'abtik ta yich'oyal ta muk' sbijik Kajwaltik, amados hermanos. Dios lom k'uxotik ta yo'tan y Dios ya sk'an ya ya'botik.